Bini jacket paima naigit. Omo bwkha nai si bwkha nai. Yang da. Dikhe da. Phung kaham jotono lamsogo ani kwtal vlog o. Kha khlaio norok kaham no tongna, ang bo kaham no. So tabo ang nok anti o ata roti khaina bagwi phaijak. Norok nai tongdi paithak jora, chwng le bwrwi rok ba phung ai khe nok anti no ma hai baidi bana khaida montri ba. Phung ai khe no sungbai khe subai khe se painai tini khe mai chaliya, kisa ata roti khaisa sinai. Hwnkhe norok nai tongdi paithak jora ani vlog no. Hwnkhe som kisa rwi rwkha, ojon khlai atani bagwi. Taboro ata nakha. Ata nai khe aro. Hello. Twi kutung rwgana, twi kutung rwgwi khaisina. Yo yak tungkha. Tungkha ja, twi kutung singke. Twi kutung bai wngkha khe mungma hai. Twi kutung rwkha khe ata norom wngo, ekdom soft no wngo. Hwnkhe sombo twi kutung riya hwnkhe dupa nango, dupa nangya wngo, amoni bagwi ang bo twi kutungo som rio. Belai. Hada puda sira puda adar mo kuruma tagal masa hamjung ya tak sakpui pur. Ani sobji songna bagwi mosorok, piyaj rok rwi somba siri rw khe ang roti serna bagwi karai ready. Hwnkhe oro khe ani chana motor tei sobji ang dalukjak, obo ang tabuk songnai. Sobji hwnkhe thokjago mo hai khe. Ang to thok baino serka, hai phano ang oro soda rok kuno phano mix khaiyani bagwi aswk phuliliya. Som bai simi no khaio, nogo khaisa ma hwnkhe soda rok kwrwi khe chana nango. Tabuk khe mui khulugwi naikha, ani mwkhwtwng mui twi tongkha, ang oro swtwi riya kho, khe swtwi ang rwnai, jira kisa yogwi nagana, jira yogwi nakha khe jira no khului ang last o munnani swkang rwnai, ang riya kho, ani mwkhwtwng mui twi tongkha, ani swtwi rok oro swtwi rina kha, kalar wngkha kho. Ano munkhano hinwi mano. Tabuk jira powder khaijak ang ri rwnai. Jira astano yogwi ang rwo, tei khe omo hai khe thogo hinwi ta. Jemon dalogo bo jira rwi khe thokya diba last e. Ang omo bo atwi hai khe thogo hinwi, tabuk kaisini mui mungkha. Ani puri, roti, tei mui ready, tak chwng chanai. Bini jacket paima naigidi. Omo bwkha naijani se bwkha naijani. Konchu kere. Omo daimiya. Bwkha naijani. Amoni naimani abono bwkha naijani bini. Serbai kya tak chalai sinai. Bwsarokno khe sedi tini chari tongkha. Tak khe chwng chasinai. Wngkha bini thangkha, nimki hai khamjak thangkha. Thoka. Thoka, dokan theke thoka. Kutuli kwtal bwla. Thoka ta. Ani to suk bai thai bai chalai ma tong khe ta. Kutuli kwtal khulumani hi, dokan khe thokya. To buku baka tai kha ta kha bo. Kudu mo pya khudo. Hai bobo no mui handa na hale. Mui. Ki bagan sajak. Copyright do do. Ini kayak gitu. Dongso gan sabu. Otan dongso. Ake gan kha tong se. Ini silman koro sih. Samya ruti bai bwswk tongmano, chwngle mani borok bai. Mai bai thwi khaja rok da tai. Mai se tong mansi. Mui thoka na. Mui thongo. Mui thongo banan thabono ang ko bwkha mara chomni yang de hingla duga. Ani khe mui thok thuka. Puri puri jara. Puri puri jaya hari tulo. Tongmani, no puri char mani. Bosa sabani. Bosa mani ba. Yang to hingla nami. Ang ta agi food phani chai man do dukan ni. Ta kha chai maliya. O mobile naijago buini tongmung o a srama rok. Omo samya. Tete big mok. Tete kosong. Thao tonga naila. Hai keseng keseng kwrwi kha. Aro thwi rwkha ang. Ang hamjak hwn bosoro bazar thangmaya ang. Auto khe chana muchungmani. Udi be mui mangsa am site phuli ka, chikon khaijai kom dige te phuli. Baba, thali thokjama thali. Thali. Tubo. Na ba thali thokjama. Thali thokjama nung ya, no kulugo pura burung sa do sama sama. Thali pul torkari rok thokjama sa ha. Sa bai khe malai sibo nung khe. Sa. Chwng jotono chabaikha, nahari katul khe mwsamani mar khe tongthokjak tongkha, kaki simi chabaiya kho. Hwnkhe norok bai taisa malai phinai sarigo, sarigo malai siwano. Good evening, tabuk khe joto sarik wng tongkha. Chwng tabuk badam yok chalainai, hi tok khai tongkha nugwi. Hwnkhe yang kaki khe hor mwchwngwi tongo eko. Chwngni meya khe bo thapa chwla. Muyokna bagwi, muyok chalaini tabuk sanjani. Masing jora hwnkhe kisa badam rok yokjak hwnkhe thogo hai diba na. Belaino. Yang katok hor phai bini nana no. Borok ma chaya, amle ang se paio hwnkhe borok bahai ma chanai ba. Hor ma mwchwngnai, hor ma tonglainai ta. Belai se rwna ta khe. Hor mwchwng khe ma chanai ta bo hor mwchwng tongo, hor rwkalaiwi. Oro khe hajingsa, hajingsa najak balti o. Sonni karai ko ani. Ongko mangso chana hwnwi sonni karai paimani. Huka ta khe tei something thampi huka. Haching tong khai rwse nai na. Waisa kumui song bai chalai mani o ma baling bai. Bo aphar haching chana na khumo dalo. Suni suni ang khe. Khum rok twi lusini ako sini. Hor si tok chwng kha tabuk. Yang da. Dikhe da. Oh, kwsaya twi tei jemon. Thakar hingke kwchar song su yang yang ino hojagwi. Honi colour le mano. Sab chanai. Mam tiro ku. Sab chanai. Ang chana simano samung khaini khe maya. Ta khaidi. Khainai, khaimaya da. Darsini bubar bahai hai tongna, bahai de man norok? Man bole. Aman kaki. Yang katolu. Ayang sakha. Aram, ang khai aram, yokna nangya le. Ekola. Bara bangpa hwnwi sana tongla. Hai kong yo. Ang khe nwi si rok bo badam, badam, sapaini badam hwnwi. Kacha badam, ama kacha naikhe bumung kacha badam, kacha badam, dam, dam. Kacha. Kacha badam. Ama kacha na ke bumung. Kacha badam. Bumung. Ni bumung khe kacha badam. Chakra bumung kacha badam. Yang khe yang ro dare. Kodoro. Badam yok bai khe tabuk khe badam chagana. Tam kosom hai wngkha. Hanjak yong bagwi ja. Nam, nam, nam. Subala, subagire. Koda. Nuka sok cha tong. Chali ang dai. Chali ya. Chadi pai sa. Twi bini jidi chon. Hano som som. So norok ani tinini video bahai nangjakha, please comment khaidi. Chajak tongkha ba support khaidi. Jotono no happy Christmas, tongthok Christmas. Hwnkhe tinini video ang oro narak sinai. Next vlog o malai phinai, norok jotono kaham kwrwng tongbaidi. Ta jotono no hor kaham.